Hai guys, welcome back to my channel. So hari ini aku mau buat video my new squishy from Felis again, and let's get started. So yang pertama emang Felis dia bilang ke aku kalau Felis bakalan kasih satu squishy, and dia ngasih satu squishy-nya itu ini Hello Kitty bread. Kayak ini tuh nggak fokus, so ya. Ini udah berarti sakit banget, nggak apa-apa. Ini yang dia mau kasih ke aku ini doang, but aku minta dia 2 slime, so dia kasih aku 2 slime. Karena 2 slime-nya sama, so aku mainin 1 aja. Ini sebenarnya kayak warnanya bukan hitam, kayak ungu, tapi ini teksturnya super enak beneran, kayak super glossy gitu. Aku minta 2 slime, and then habis itu aku juga minta 1 squishy. Kayak ini tuh sedikit fokus. Ini cream puff with strawberry filling, bukan filling perasaan tapi filling like jam, I don't know. Pokoknya ini cream puff with strawberry filling. And ini kayak ada defected gitu. So ini squishy-nya. Kayaknya juga ada lepas gitu, tapi ini slow. And belakangnya. So aku bakal keluarin yang ini ya. Ini udah dapat packagingnya. And ini squishy-nya, and ini lumayan fokus gitu, benar aja. Ini udah defected, bahkan udah lepas pitanya. But ini slow, gak apa. So entah kalau bisa aku mau samain challenge, tapi aku gak tahu di video ini tuh enggak. Kayak ini tuh aku udah kerja packaging kemarin sama temen aku. Yang ini juga. So kayak tadi malam tuh aku udah ngupload yang Finding My Squishy Part 1. So aku gak tahu itu udah ke-upload atau belum, mudah-mudahan sudah ke-upload. So videoku sampai segini aja, bye bye. Dan seperti biasa jangan lupa subscribe, like, and comment. Tapi komennya jangan ngejudge channel aku or yang kasar. Percuma aja kalian kayak komen-komen yang kasar, nggak bakal aku balas juga. Kalian sendiri yang capek kayak ngejudge aku ngapain, kasih komen kayak haters itu aku biarin aja, karena haters itu fans yang tertunda. WK. Karena haters itu bagi aku nggak guna, mereka kayak cuman ngeluarin kata-kata kasar mereka tapi nggak ada guna bagi kita, so ngebales. Kemarin kayak ada yang komen gitu, dan komen itu parah banget.